La ville de Bandundu en général et la paroisse Notre-Dame du Rosaire de Malebo en particulier se souviendront de l'abbé Augustin Kibwamia Maimona grâce à ses chansons et les différentes réalisations à l'intérieur tout comme à l'extérieur de l'église. Au sortir de sa dernière messe comme curé de la paroisse Notre-Dame du Rosaire de Malebo, célébrée le dimanche 24 septembre dernier, le surnommé Mupambore Bote Bonzom Kessal n'a pas caché sa satisfaction d'être au service de Jésus-Christ dans son église. Ku sentiment ya mu kele ya kiese mingi. Beto me zinga na bo mbote, me vanda pasteur na bo, kaka ya bo mpamba ve. Mpila nge me tuba, tata journaliste, tii ya bampangi ya nkaka mpi ya ndambu na ndambu. Beto me sadisa makambo ebele, kuyimba bankunga, kusala banzila, makambo ya kuluna. Beto me vanda na kati pana samu makambo ebele ebele ya feti feti. Maintenant que mu ke bika Bandundu, mpasi ke na ntima. Kukwisa ke vanda facile, kukwenda ke vanda toujours na ntatu na ntima. Nzambi kaka abika kubatela bo. Bankunga, bankinki, bita fula kusala yaso na nkumbu ya Nzambi. Même ndambu mu ta kwenda bita yimba, ya kutia kwako na Bandundu. Pesa mbote na équipe nyonso ya RTBD, ya me landa, ya me sadisa mu mingi na ba reportage na bo awa, na paroisse, ba messe ya ebele ebele mutindu na mutindu, tii na bankunga. Donc mu ke très reconnaissant na RTBD tii mpi na initiateur na yo. Plusieurs souvenirs à son actif, comme l'indique ici les chrétiens de Malebo. Ma ake monsieur l'abbé mosi, vraiment ake social. Yandi muntu me tula beto paroisse, yo me kuma kitoko mutindu, beto me zwa clôture, beto me zwa bima nyonso ya kele awa. Vraiment, yo ke pesa beto mpasi mpila beto me bika yandi. Ya ke kwenda journée ya bubu yayi, vraiment, Nzambi pambula yandi na kisalu na yandi nyonso, place ake kwenda na nzila na yandi, Nzambi vanda na kati na yandi. Ke ba dévouement na sens que, sens na yandi ya engagement, détermination. Kana bonso me tuba ke sala kima, il faut asala. Bele vanda non, beka sala mbasi, mais yandi ka me bika lala na suka nge mona ame banda. Ke bonso buna kisalu ya nzo Nzambi. Mu tela yandi me sela be kana mpila kele, beto bika nte podium, beto banda ntete kisalu ba Karwa, to ba Junior, ka bakristo ya nge ke mona, bo ta contribuer leke beta banda kisalu. Mu kusa kuta me kata kisalu, mu kusa kuta, bo me panza déjà nzo Nzambi, bo me banda kubuka. Podium mpi ke salama au même moment. Donc na mutindu na ke sens ya persévérance et puis engagement na kati ya kisalu yo yina me sala que non, ba notion mingi ya me ba na kati ya abbé Augustin. C'est la fin d'une histoire qui a duré plus de 7 ans entre la paroisse Notre-Dame du Rosaire et l'abbé Augustin Kibwamia Maimona. Tout s'est clôturé aujourd'hui par une messe d'action de grâce, une messe de revoir que les chrétiens de la paroisse Notre-Dame ont organisée à l'honneur de celui qui est appelé bâtisseur de cette paroisse avec plusieurs réalisations, notamment la clôture, les bancs, le podium qui est juste derrière nous, mais aussi l'élargissement de l'église Notre-Dame du Rosaire de Malebo. Monsieur l'abbé Augustin Kibwamia Maimona a contribué au développement de la communauté. Il vous sera souvenu de la route qui relie les quartiers Office et Lisala, mais encore beaucoup d'autres opérations, notamment l'opération Kuluna Masta Tianase. Il était là pour ramener ce qu'on appelle communément le Kuluna dans la voie du Christ. Il y a plusieurs jeunes qui se sont convertis grâce notamment à ces actions, ces différentes actions. Et aujourd'hui, abbé Augustin Kibwamia Maimona quitte la paroisse Notre-Dame du Rosaire de Malebo. Il sera installé désormais en Belgique dans les mois qui suivent. C'était pour nous un réel plaisir de couvrir cette messe depuis la paroisse Notre-Dame du Rosaire de Malebo. Madiar Moke, Darius Kimbila et Jean-Claude Mwanga pour le compte de Banning Media.